Eis-Prezidente Repúblika José Ramos Horta konsidera postura oitavu governu ne'ebé boot sei halo Primeiru-Ministru uluk moras atu koordena hodi halo jestaun ba programa. Eis-Prezidente Repúblika José Manuel Ramos Horta preokupa ho postura governu ne'ebé boot, tanba sei halo Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak difisil atu halo koordenasaun ba jestaun programa ne'ebé trasa. Ho situasaun ne'e Ramos Horta prontu fó apoiu ba oitavu governu, tanba nu'udar timoroan buka kolabora hodi hadi'a Estadu ne'e sai di'ak liután. José Ramos Horta hato'o lia hirak ne'e hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Dili. AMP iha maioria, maibé, governu boot tebes. Ne'e depois difikuldade boot ba Primeiru-Ministru atu koordena, atu halo jestaun. Tanba uluk mós, eis-Primeiru-Ministru Xanana Gusmão iha governu ida kuaze 60 membrus. Difikuldades tebes ba maun Xanana halo jestaun governu. Mas ne'e normál. Kuandu ita iha koligasaun ida, kuandu la iha maioria absoluta, mes-mesak, tenke halo koligasaun para hetan maioria absoluta. Tenke halo duni ezersísiu ida-ne'e, jinástika ida-ne'e. Tantu ne'e dezafiu boot ba Primeiru-Ministru nia matenek, para oinsá nia konsege halo jestaun. I ha'u fiar, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak sei konsege, ho kolaborasaun ho señór Xanana Gusmão. Maske governu bele boot, ha'u hanoin sira sei konsege halo governu funsiona. Tanba esperiénsia mós naruk ona, tinan 10 ona, hatene problemas iha ne'ebé, blokeamentu ruma iha ne'ebé, bele konsege rezolve. Kona-ba kapasidade ka méritu husi membru oitavu governu, José Manuel Ramos Horta hateten, nia parte ladún koñese membru oitavu governu. Maibé Horta mós relata katak iha líder tuan balun tanba konfiansa husi líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão. Maioria ha'u la koñese. Ha'u koñese balun i sira balun di'ak, esperiénsia naruk, sira servisu di'ak, Ministru Agio Pereira, ne'e, ema ida ke estudus boot. I 100% konfiansa maun Xanana nian, 100% konfiansa Primeiru-Ministru. Oitavu Governu Konstitusionál hamutuk 28 simu pose husi Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha loron 22 fulan Juñu tinan ne'e. Tuir planu, Prezidente da Repúblika sei fó pose ba membru na'in 12 iha faze tuirmai. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN.